وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan Koran, frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn boukou bann zistwar, listwar de bann pep oparavan. E dan listwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Koran, ena de kategori listwar. Enn listwar ki fini bien, enn listwar ki mal fini. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn rakont nou sa de kategori de listwar? Alor donk, si nou, nou anvi kone semin ver sikse se kwa, nou lir bann zistwar, listwar de bann pep, de bann evennman ki finn terminn bien. Boukou bann listwar koumsa. Ena listwar inn koumans bien, inn fini bien. Ena listwar inn koumans mal, inn terminn bien osi. Nou get Soura Youssouf, e osi boukou bann listwar ankor, kot inn bien termine. Alor nou, frer e ser an Islam, kan nou lir Koran, li inportan pou nou konpran rezon kifer Allah finn met sa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn fer nanye pou nanye li. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li met enn kiksoz dan Koran, bizin ena enn rezon ki konsern nou insan, ki konsern nou lindividi, mwa antan ki enn individi, ou antan ki enn individi, tou kiksoz ki ena dan Koran, li konsern mwa personelman. Kan mo trap sa Koran, Koran pa pe koz selman avek sef deta. Li pa pe koz selman an zeneral avek ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koran, kouma mo trape, mo lir Bismillahir Rahmanir Rahim, koumsi mo devan Allah, Allah pe koz ar mwa. Li bizin koumsa pou nou konpran Koran, li enn kominikasion ant mwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pe koz ar mwa, Allah subhanahu wa ta'ala pe rapel mwa, Allah subhanahu wa ta'ala pe met mwa an gard. Se sa mesaz di Koran. Parfwa arive nou al krwar Koran vedir se enn mesaz pou limanite. Mo bliye ki mo form parti dan limanite la. Li inportan pou nou konpran Koran pe koz avek mwa. Alor donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan bann listwar ki'nn bien fini, alor koumsi Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "O twa mizilman, o twa insan, alor donk, si to pe fer lebien, be persevere, wal aqibatu lil muttaqin." Lafin, li extraordiner, li zoli pou bann ki ena taqwa. Si to kontign persevere dan sa semin, alor to konsekans, li pou vinn parey, rezilta la, li pou parey, to pou fer sikse parey kouma bann pep ki finn viv dan lobeisans Allah, ki finn repantir, zot finn trouv zot, vedir rekonpanse par Allah subhanahu wa ta'ala alafin, swa dan dounia oubien dan lodela. Me bann listwar ki'nn mal fini, bann listwar ki'nn mal fini, boukou listwar finn mal fini. Pli boukou listwar dan Koran finn mal fini. Ki indik nou sa? Pli boukou listwar ki'nn mansione dan Koran, nou trouv lafin pa bon ditou pou bann personn konserne. Enn de bann leson a tire ladan, se ke laplipar parmi nou, li trouv dan sa kategori. Si laplipar listwar ki nou trouv so konsekans negativ, alor pe montre nou, pe rapel nou ki laplipar dimoun dan sa kategori la, parski Allah subhanahu wa ta'ala inn konfirm sa dan sertin bann verse. وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. Si to obeir laplipar bann dimoun lor later, zot pou egar twa depi lesemin d'Allah. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Laplipar ki dir pe pretann zot ena iman, zot pena iman. Laplipar dimoun ki pe pretann zot ena iman, anfin, an realite, zot pena iman ki pou fer zot fer sikse dan lodela. Enn iman ki pena okenn valer devan Allah. Mo dir mo ena iman, eski li profit mwa sa? Pa neseserman. Mo dir mo krwar dan Allah, pa neseserman. Fodre mo aplik inplikasion de sa parol. Mo krwar dan Allah, li bizin reflet dan mo lavi. Mo krwar dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se pa enn dialog sa, mo krwar dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me selman gramatin, tanto mo pe bwar kouma enn soulard, namaz mo pa fer, apre mo dir mo krwar dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se pa enn krwayans ki akseptab opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin, kan nou pe dir nou krwar, amantu billahi, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, قل آمنت بالله ثم استقم. Answit, tini ferm, aplik lalwa Allah, aplik iman dan to lavi. Li pa selman enn deklarasion sa, mo dir mo ena iman, mo krwar dan Allah, mo krwar dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo kontan Allah, mo kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo kontan pou gagn jannat, mo per pou gagn lanfer, me selman dialog la avek larealite, li diferan. Pa marse kot Allah subhanahu wa ta'ala. Fodre seki nou pe dir, nou prouv li dan nou aksion, seki ena dan nou leker, nou prouv li par nou parol e nou aksion, lerla ki li akseptab opre d'Allah. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. Ya Rasulallah, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah pe koz ar li, Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. Napa sagrine par bann ki pe persevere dan la mekreans, من الذين قالوا آمنا بأفواههم. Bann ki finn dir, nou ena iman, ولم تؤمن قلوبهم. Me selman iman dan leker pena, iman dan aksion pena. قالت الأعراب آمنا. Dan Sourah Hujurat, bann Bedouin finn dir, pretansion enn kiksoz, realite enn lot, قل لم تؤمنوا. Allah subhanahu wa ta'ala dir, dezaprouv zot. Dezaprouv bann dimoun ki pe dir zot ena iman. لم تؤمنوا. Zot pa ankor ena iman. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Tan ki sa iman la pa'nn desann dan zot leker, tan ki pa finn ena sa lefe de sa iman, be dialog pena okenn valer opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin konfirme, nou bizin konfirm le fri de sa iman. ألم تر كيف ضرب الله مثلا. Eski to pa'nn trouv kouma Allah finn donn lexanp de sa, vedir, kouma apel sa, consistency, nou bizin kapav, li bizin pena mismatch, mo parol e mo aksion, li bizin an akordans. Mo pe dir mo ena iman, mo aksion bizin iman. Mo pe dir mo la ilaha illallah, mo aksion bizin zistifie mo parol. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة. Lexanp de enn kalima tayyiba, lexanp de iman, lexanp de shahada, lexanp de selwi ki pe dir li ena iman. Lexanp de selwi ki finn dir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fodre, si sa vre, fodre so aksion, li, vedir, li kadre avek sa parol. كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Selwi ki dir li ena iman dan so leker, so parol, li konform a seki ena dan so leker, e so aksion, li reflet latestasion ki li finn dir par so labous. Savedir ke, frer an Islam, li pa selman dir ena iman. Alor nou, nou bizin gete. Si Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont bann zistwar dan Koran ki mal fini, alor nou bizin reflesi ke, atansion, parski laplipar dimoun pou tom dan sa kategori, fodre pa ki mo repet mem erer ki bannla finn fer, e si mo pe fer sa bann erer la, inn ariv ler pou mo retrakte. Inn ariv ler pou ki mo rekonsider enn sanzman avan tro tar. E enn de bann pwin for dan listwar de bann pep oparavan, enn de bann size pli inportan ki Allah finn trete dan bann derapaz ki'nn arive dan bann pep oparavan, se le size de larogans. Larogans, se enn de bann pli gran rezon pou lakel Allah finn detrir bann kreasion. Larogans ki vedir? Toudabor, ena boukou dimoun par lignorans, par mank de konesans, zot mal konpran ki vedir larogans. Fouti zot arogan, zot pa kone. Fouti dimoun la pa arogan, ou pe krwar li arogan, parski definision de larogans, li pa vedir ki sa ki mo papa inn montre mwa la, sa ki mo'nn aprann dan lekol. Non, nou bizin get li dapre sharia ki vedir larogans. Larogans, kan nou trouv bann zistwar, premie listwar ki konsern limanite, listwar de Iblis, la'natullahi alayh, kifer zordi li'nn modi, se pese de larogans. Larogans, aba wastakbar. Li finn refize e li finn fer larogans. Parey koumsa mem, bann lezot pep, Mousa alayhi salam finn fer dawa avek Faraon. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn modi li e finn nway li? Larogans. Ana, vedir, mwa mem ki ana rabbukumul a'la, mwa ki Bondie. Zot pou ador sa, zot pou al obeir sa dimoun, wala yakadu yubin, wa huwa mahinun, wala yakadu yubin. Enn denigran, li konn koze, li pa tro konn koze, zot pou kit mwa, alor ke anba mo sato larivier, pa zot pa, anba mo sato, zot pe dir jannat, be mo sato, anba sato la pena larivier, larogans. Ki'nn ariv li, li'nn fini, li'nn detrir par Allah subhanahu wa ta'ala, Qaroun. Larogans inn detrir li. Parey koumsa mem, papa de Ibrahim alayhi salam, larogans finn detrir li. Li pou et imilie, enn kalite imiliasion le zour di Qiyama, kot li pou sou lipie Ibrahim alayhis salam, koumadir enn ti fourmi, enn ti skorpion, pou kraz li kouma enn ti bebet. Par larogans ki li finn fer lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Lahab, larogans. To pena garson, nou, nou ena garson, tabban, hein, Abi Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tab, modi, destriksion a lame de Abu Lahab. Ki fer? Parski larogans. Twa, to pena garson, nou, nou ena garson. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, ni so larzan, ni so zanfan pa'nn profit li. Li'nn pouri, li'nn res koumsa mem san tipi. Larogans. Alor donk, tre inportan, frer an Islam, nou fer enn ti poz, nou reflesi enn tigit lor sa pese ki tre, tre danzere, ki tous tou faset de nou lavi e tou kategori dimoun, depi enn ti dimoun ziska enn sef deta. Larogans, li detrir enn dimoun. Enn individi, si li arogan, li detrir. Enn alim, si ena larogans, li detrir. Enn sef deta, si ena larogans, li gagn destriksion. Enn gouvernman, si ena larogans, li gagn destriksion. Tou dimoun, si ena larogans, Allah detrir li. Parski Allah pa aksepte larogans de personn, parski nou pa kapav zistifie larogans. Nou pa gagn drwa zistifie larogans. A tel pwin ki Allah subhanahu wa ta'ala ni pou pardonn enn dimoun ki fer larogans, enn dimoun ki pena okenn rezon li fer larogans. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Airun, airun mustakbir." Allah ni pou get li. Thalathatun la yukallimuhumullah. Trwa kategori dimoun ki ni Allah pou get li. La yukallimuhumullah, ni Allah pou koz ar li. Wa la yanzuru ilayhim yawmal qiyamah, ni Allah pou get li le zour di qiyama. Wa la yuzakkihim, ni Allah pou pirifie li, ni Allah pou pardonn li. Wa lahum adhabun alim, me plito enn pinision sever ki li pou gagne. Enn ladan, se enn ki arogan, san rezon, e personn pena rezon pou fer larogans. Airun mustakbir. Li mizer, li deklar vantar. Li mizer, li deklar vantar, Allah subhanahu wa ta'ala detrir li, pa donn li mem enn pardon le zour di qiyama. Alor donk, nou bizin fer atansion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis ki raporte par Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, ki trouv dan Sahih Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-kibr." Li pa pou rant dan paradi, selwi ki dan so leker ena enn lagrin moutard, so groser de larogans. Dan ou leker, enn lagrin moutard, ki groser li ete sa? Ou trouve lagrin moutard, ki groser li ete? Ena boukou dimoun dir atom, pa atom sa, hein, se lagrin moutard. Mithqala dharra, se lagrin moutard. Alor donk, ou gete lagrin moutard, ki groser li ete? Alor donk, si enn dimoun li ena enn ti bout koumsa dan so leker, li pa pou santi parfin paradi. Savedir ke enn mizilman napa gagn drwa ena enn tras larogans dan so leker. Alor, bann sahaba finn poz kestion, se kwa larogans? Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir sa, enn dimoun dir, "Ya Rasoulallah, me enn dimoun yuhibbu an yakuna, vedir, so linz, li anvi ki so linz zoli, wa na'lahu jamila, e li kontan so soulie zoli." Eski sa larogans sa? Kan mo met zoli linz, kan mo met zoli soulie, kan mo abiyman, sipa ki kalite, lix, eski sa se larogans? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam la pe montre, wi, ena dimoun fer konfizion. Ki ena kiksoz larogans, ou pa pe trouve, ena kiksoz ki pa larogans, ou al krwar larogans. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal." Allah zoli, Allah li zoli, li kontan kan dimoun fer li zoli. Dan lalimit ki ou pa tom dan exazerasion, dan gaspiyaz. Abiy bien, met enn bon linz bien drese lor ou, fer ou paret zoli, ki li swa misie, ki li swa madam. Alor donk, sa se enn fos persepsion, kan mo dan din, mo linz bizin kraze, sifone, kan mo vinn masjid, mo t-shirt bizin ena trou, mo mayo oubien mo tracksuit inn fini ize, li pe desann lamwatie kan mo pe fer roukou. Sa se pa "Inna Allaha jamil yuhibbul jamal". Se pa sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir isi. Ou bizin abiy ou bien, laont a sertin bann dimoun ki vinn masjid koumsi zot pe al netway kazot lisien. Laont! Enn dimoun mizer, nou kapav konpran, me enn dimoun, kan li pou sorti, li pou al travay, kan get li koumadir li pe al marye. Kan li pou sorti, li pou al get enn motel pou li gagn kelke sou, oubien enn pos travay. Koumadir li mem minis la. Me selman kan li vinn devan so Kreater, li met enn linz ki desann, sak kou li bizin trape, monte parski li pe desann. Koumsi, me ki to vinn fer isi? Sa, se pa atitid enn vre mizilman, sa. Konn abiye devan ou Kreater. Meyer linz ou bizin mete, se devan ou Kreater. Parski sa, se mantalite enn vre mizilman. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, non, sa, se pa larogans. Abiy bien, abiy chik, abiy prop, dres ou linz, met enn zoli soulie, kan ou pe vinn masjid, met enn bon resanz, met parfin. Kan dimoun get ou, atire anver ou, sa sign de iman. Kan dimoun pe get ou, li kontan pou koste ar ou. Pa kan dimoun trouv ou lekas kwin lari parski ou donn loder. Oubien kan get ou gagn anbarase. Non. Alor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir sa pena nanye de larogans. Larogans se kwa? Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-kibru batarul haq wa ghamtun nas." De kitsoz ve dir larogans. De kitsoz, fer atansion. Batarul haq. Batarul haq, se kwa? Refiz pou aksepte laverite. Eski enn kitsoz difisil sa? Wi, bien difisil sa. Si vreman laverite ti fasil, tou dimoun ti pou vinn mizilman. Si laverite ti sitan sinp, tou dimoun ti pou retourn ver Koran, Sunna. Me dimoun ena kitsoz ki nou apel ego, ki apel larogans, ki apel lespri, ena enn lespri pou li. Kifer twa to'nn dir mwa? Non, mwa mo'nn trouv li koumsa mwa. Mwa mo konpran li koumsa mwa. Allah pe dir ta jahil. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, non, me twa to'nn konpran li koumsa. Sa tipik parey kouma dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Batarul haq, kan enn dimoun laverite vinn ver li, li bizin aksepte, pe inport, enn soular pe dir twa. Enn soular inn dir twa laverite, bliye so soular twa, get sa parol. Omar bin Khattab radiyallahu anhu, kan laverite vinn ver li, so sab avek li inn tom anba. Sa se enn vre mizilman. Omar bin Khattab, kan li lev so sab pou touy dimoun, e Omar pa pe fer alert li. Omar pa fer alert. Parski Omar inn konfirme komie fwa li touy dimoun. Li pran so sab, li pe koumans menas dimoun. Me kan li fer fas avek parol Allah, li tom asize ek so sab. Sa se atitid enn mizilman. Wa ma kana li mu'minin, enn krwayan, wala mu'minatin, enn krwayant, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, kan Allah finn dir ou enn kitsoz, kan ou trouv prev kler devan ou, kan hadis inn kler devan ou, ou pa gagn drwa dir non. Non, be apre nou gete. Apre nou kalkile. Ena enn dialog ki dimoun sirkile aster. Be enn zour si Allah gid mwa. Be loportinite gidans zordi, bay. Ki Allah gid twa enn zour? Sa evennman la, se Allah so plan sa. Pou ki mo finn rapel twa lord. Pou ki mo finn montre twa laverite. Pou ki mo finn met lefe devan twa. Mwa ki'nn desid sa, non. Se Allah ki'nn met sa evennman la devan twa. Kifer? Pou demin to pa tir plan, parski loportinite pou retrakte, pou repanti, inn vinn devan twa. To dir pli tar, me pli tar la, pa to drwa sa pli tar. Pli tar, se propriete d'Allah. Nou, nou bizin viv dan sa moman. Swa nou amenn iman dan sa moman, swa ki nou refiz iman dan sa moman, lor la ki pou desid nou paradi oubien nou jannat, pa pli tar. Pli tar la pa pou vini zour kiyamat sa. Allah, Rabbi irji'un. Allah, retourn mwa pou pli tar. La'alli a'malu salihan fima tarak. Pli tar la, la mo pou fer bon aksion. Pa marse kot Allah subhanahu wa ta'ala. Kan laverite kler finn vinn devan nou, nou napa gagn drwa tir exkiz. Nou napa gagn drwa rod bann fos zistifikasion. Konsilte to leker. Kifer to refiz laverite? Enn gouvernman oubien enn individi? Laverite finn vinn devan ou, frer an Islam, ou bizin aksepte. Enn dimoun inn montre twa to'nn fer erer, twa to enn individi. Oubien o nivo enn leta, finn montre twa to pe derape. Parski mem enn sef deta, pei la pa pou so papa sa. Par exanp, nou koz dan kontex Moris. Pei la pa pou papa Jugnauth sa. Pei la pou tou Morisien sa. Enn masjid pa pou imam sa. Enn lakaz pa pou intel sa. Nou tou sou kontrol Allah, nou bizin ena enn kod etik, enn moral ki inn met mwa pou zere. Allah inn met mwa sef de lafami. Allah inn met mwa enn imam. Allah inn met mwa enn sef deta. Alor donk, mo bizin reponn lapel, latant de mo fami, latant de bann mousalli, latant de lapopilasion. Mo pa fer koumadir pou mo papa, sa mo met dan mo pos. Mo fer saki mo anvi avek kiksoz ki pa pou mwa. Azordi, frer an Islam ki ou pe tande, a tou nivo, li pa selman o nivo gouvernman, a tou nivo, me se parfwa bann kiksoz ki fer ou, be, e, Morisien, to pa reazir. Pe vann to pei avek Lenn, to pa reazir. Pe vann to lil pou fer baz militer, to res trankil, mem mouton. To pa fer nanye. Demin kan Lenn avek Lasinn pou lager, to pou res anpe twa? Kan Lenn, Pakistan pou lager, to pou res anpe twa? Dan lespas 2 segonn, to pou disparet, to pou brile avek saler bonm nikleer. To pou fer dan saler la. Res trankil, non. Nou kalite sa. Nou bizin protez nou montagn. Zako, vreman. Inn bien dir dialog la, zako. Kisannla protez montagn? Pa zako mem? Pa koumsa ki fer, frer an Islam. Nou bizin ena zis milie. Nou bizin kas nou larogans. Nou bann da'i bizin kas zot larogans. Nou bann misie bizin kas zot larogans. Nou bann madam bizin kas zot larogans. Nou bann sef deta bizin kas zot larogans. Get lazistis, viv dan lazistis. Lazistis li pa rezerve pou enn mizilman sa. Lazistis pou tou relizion, tou insan, tou et imin bizin ena dan zot sa atribi, sa linstin pou fer zistis, non pa pou kelke sou. Komie miliar dimoun inn kite, inn fini ale? Komie dan sa 2, 3 an Covid la, komie miliarder inn fini ale? Ki'nn ariv zot larzan? Pa'nn res la mem? Komie sef deta andeor inn mor? Komie prins dan Emirat inn mor? Ki'nn arive? Burj Al Khalifa li ankor pe debout koumadir enn ikonn, koumadir enn idol. Be propriyeter la kot ete? Pa'nn fini pouri anba later? Me pou ki zafer nou kontign trayir nou konsians? Pou ki zafer nou kontign persiste dan larogans? Non, nou bizin vinn inb antan ki enn mizilman, antan ki enn imin, antan ki enn individi, antan ki enn per de fami, antan ki enn madam dan lakaz, antan ki enn sef deta, nou bizin montre nou inb, viv dan larezon, napa fer bann kiksoz a lexe, napa les larogans avegle nou, frer an Islam e ser an Islam. Fer atansion. Batarul haq, refiz pou aksepte laverite ki kler devan twa. Ki rezon? Ki rezon? Imiliasion, Allah donn twa garanti, to pa pou gagn imiliasion. Zour to aksepte laverite, Allah pou onor twa. Si to kourbe akoz Allah. Tou sa bann ane, mo ti krwar li koumsa, be to'nn montre mwa, be kot problem, mo vinn lor minbar, mo dir inn fer enn erer, ki'nn diminie dan mwa, mo lame disparet? Kote, si ti ena enn sitiasion parey, mo lame disparet, be mo ti koz manti. Ki dimoun pou aksepte kouma li koz vre, so lame disparet? Me ki'nn arive, to'nn koriz mwa, mo'nn fer enn erer, mo'nn vinn dir ou mo'nn fer enn erer. Pena nanye. Kifer nou fer sa vinn enn big issue? Pou ki nou persiste dan legarman, dan foste, dan traizon, san okenn kiksoz? Dir, mo'nn fer enn erer, retrakte. Si ou fer li akoz Allah, Allah onor ou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man tawada'a lillahi rafa'a." Selwi ki'nn imilie li akoz Allah, li'nn montre li inb akoz Allah, li'nn retrakte akoz Allah, rafa'ahu Allah. Allah elev li dan grad. Devan lasosiete, dimoun pou ena respe pou li. Devan so fami, dimoun pou ena respe pou li. Devan so zanfan, so zanfan pou respe li. Devan bann mousalli, mousalli pou respe li. Devan lapopilasion, lapopilasion pou respe li. Se loportinite devan nou. Enn sime sorti kan laverite vinn ver nou, vinn brav. Vinn brav. Konfront larealite. Zame dimoun koumsa li res trankil, pa vedir li kontan twa. Enn zanfan kapav dan lakaz, li pe res trankil vizavi so paran, pa vedir li dakor avek paran la. Enn popilasion pe res trankil, pa vedir li kontan twa. Enn mousalli, li res trankil, pa vedir. Savedir pa krwar ki, non, si mo pou koze, dimoun pou koze. Silans enn dimoun zame ti indik ki li kontan twa, kifer to res trankil? Kifer to res trankil pou dimoun gard silans? Koze, koz laverite. Debout lor ladrwatir, Allah subhanahu wa ta'ala pou kontan. Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans twa. To enn mizilman oubien to pa enn mizilman, rekonpans a tou dimoun sa, lor dounia. Allah rekonpans mem enn kafir lor dounia. Me selman viv drwat. Viv enn lavi drwat lor later, Allah donn twa to rekonpans lor later, me si to azout iman ladan, to gagn rekonpans dan axirat. Alor nou, nou bizin zame les lorgey, larogans avegle nou reaksion. Ghamtun nas. Batarul haq, ghamtun nas. Ghamtun nas, se kwa? Se toultan ignor dimoun. Akoz tipti ki'nn dir mwa sa. Akoz mo garson ki'nn dir mwa sa. Akoz mo madam ki'nn dir mwa sa. Akoz mo misie ki'nn dir mwa sa. Akoz enn mousalli ki yer 4 er, li ti enn droge, zordi li koumans fer salat, li'nn rapel mwa lord. Non, akoz li, li'nn dir mwa sa. Akoz enn ti travayer, se travay balie lari, li'nn al repros minis la. Minis la, so lorgey Faraon, li'nn leve. So lorgey Faraon, mem Faraon, li kapav vo Faraon, minis la. Faraon, so savat, so lapousier pa pou vo. Me selman so lorgey Faraon lor li, li pa aksepte. Kifer? Parski li get dimoun anba. Nou, mizilman, tou dimoun egal devan lalwa Allah. Tou dimoun egal devan lalwa Allah. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Sertennman, selwi ki pli meyer devan Allah, ki pou ena plis privilez, ki Allah pli kontan, ki pli siperyer devan Allah, selwi ki ena plis taqwa, selwi ki ena plis soumision, selwi ki ena plis lobeisans, selwi ki res lwin plis avek haram, avek dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn inb. Li pa fasil. Fer dwa, demann Allah limilite, demann Allah sa kalite ki ou aksepte dan enn fraksion segonn, kan ou trouv ou dan erer, aksepte. Napa les shaytan ponp ou ego, pa les shaytan grosi ou ego. Parey kouma Faraon, get kouma li'nn fini. Qaroun, kan li rapel li alord, ولا تنس نصيبك من الدنيا وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Servi sa pou to gagn axirat. Pa bliye to par dan dounia. Larogans inn pran li. Larogans inn pran Ibrahim alayhis salam, so papa. يا أبت، يا أبت لا تعبد الشيطان. O mo papa la, napa ador shaytan. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Shaytan inn dezobeir Allah. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن. O mo papa, mo per pinision Allah pou desann lor twa. فتكون للشيطان وليا. To vinn alie avek shaytan. قال أراغب أنت يا إبراهيم عن آلهتنا. Ki to koumans montre ledwa nou bann idol? Li bliye, get sa lexanp ki Allah inn done la. Ki Ibrahim finn koze? Ki Ibrahim inn koze ek so papa? Pe montre li pa fer larogans. Obeir mwa, mo'nn vinn enn profet, mo pou gid twa ver ledrwa semin. Li kit tousala, li koz, kot Ibrahim inn koz idol la? أراغب عن آلهتنا يا إبراهيم. To koumans lager ek nou idol, sa enn lot koze sa. Larogans avegle ou zizman, fer ou pa tande, fer ou pa trouve. Napa fer kouma sa bann tiran ki'nn mal fini, frer an Islam, sinon pou tro tar devan Allah subhanahu wa ta'ala. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, الكبر بطر الحق وغمط الناس. Larogans, se kan ou refiz pou aksepte laverite e ou denigre dimoun. Alor donk, frer e ser an Islam, li inportan ki enn kestion, kouma nou kapav aksepte laverite? Fodre nou konn laverite. Fodre nou konn laverite. Nou retourn ver le fondamantal ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, premie mesaz, اقرأ, bizin aprann. Ou bizin ena ledikasion din. Ou bizin ena ledikasion din kan dimoun pe koz ar ou. Kan bhai la pe koz ar ou, kone sa ki ou'nn dir la, hadis, inn dir ou pa gagn drwa al konpran hadis an parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan Koran, Allah inn dir sa. So konsekans, kan ou kas enn lalwa, ki so konsekans? Fodre ou aprann. Pa enn badinaz sa. Kan pe dir ou din pe dir sa. Kan ou pe dir ou Allah pe dir sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa. Me si ou enn dimoun inn aprann ou relizion, ou pou kone, mo soumet sign de iman, mo rebelion se sign de lamekreans, sign de lipokrizi. Fodre mo ena ledikasion, ou bizin aprann pou kapav fer distinksion ant larogans e pa larogans. Ou bizin aprann soumet. Pou soumet, bizin aprann. Tan ki ou ena konesans, ou vinn pli soumi. Kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li pli soumi a tou? Parski li ena plis konesans ki tou. Parski li ena plis konesans ki tou dimoun, ki tou kreatir. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn akord li konesans. Finn fer li trouv kiksoz ki nou, nou pa'nn trouve. Akoz sa, li pli soumet. Tan ki enn dimoun ki ena konesans, si so konesans benefik, tan ki li pou pli soumi, tan ki li pou mwin arogan devan Allah, devan dimoun. Alor donk, nou bizin aprann. بطر الحق وغمط الناس. Denigre dimoun osi parey. Parski ou pou al kone, kan ou etidie din, ki tou sa ki ou'nn gagne, repitasion, larzan, lasante, zanfan, enn fami, enn lakaz, enn loto, pe inport ki faver Allah inn fer lor ou, se kado Allah sa. Allah li done, li pran. والله يقبض ويبسط. Allah li pran e li done. Nanye pa eternel, pa garanti pou nou. Pena nanye ki pou nou an permanans. Li kondisionel. Sa ki ena dan nou lame, li kondisionel. Tan ki Allah oule. Tan ki Allah oule sa dan to lame, li pou dan to lame. Zour Allah anvi tir tou, ki to res zero dan to lame, pena personn ki kapav bare. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, قل اللهم مالك الملك. Dir zot, Allah propriyeter de sa rwayom, de sa dominion. تؤتي الملك من تشاء. Enn minis bizin ekout sa verse Koran. To enn indou, to enn kretien, to enn mizilman, ekout sa parol. قل اللهم مالك الملك. Allah li propriyeter de sa rwayote. تؤتي الملك من تشاء. To donn sa rwayote sa ki to anvi. وتنزع الملك ممن تشاء. E to ras li depi sa ki to anvi. Allah subhanahu wa ta'ala, li done, li rase. Li donn ou enn travay, li rase. Li donn ou enn fami, li rase. Li donn ou enn zanfan, li rase. Li donn ou enn madam, li rase. Li donn ou enn misie, li rase. Li donn ou loner, li rase. Li donn ou pouvwar, li rase. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Dan to lame ki ena bienfe tou kiksoz e to ena kapasite lor tou kiksoz. Reflesi lor la, frer an Islam. Kas sa lorgey seytan dan nou, afin ki nou vinn ere, nou viv ere lor later e dan axirat. Zordi, seytan san dout pe regrete pou so larogans. Seytan pe regrete pou so larogans, linn fer arogan avek Allah. So konsekans definitif, alor pa vinn kouma seytan. لا تتبعوا خطوات الشيطان. Napa swiv lepa de seytan. Seytan pou fini so plas dan lanfer, li pou amenn twa isi si to kontign koumsa. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonesans, donn nou limilite, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sikse dan dunya e dan axirat pou nou, nou madam, nou bann zanfan. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.